mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireniso pa programu yathu ino pamene monga mwa nthawi zonse timakhala ndi nthawi imene timasanthula buku lathu lopatulika baibulo limene makhala litithandiza pa mafunso ena amene timakhala nawo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pa programu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso monga mwa nthawi zonse ndilinso ndi m'bale wanga pano Nyama malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Tikulandireni komanso tithokoze m'bale wathu Nyama malunje mamaka chifukwa choti mwakhala nafe kwa nthawi yayitali komanso lero mwatero kukhala nafe pa programu yathu ino. Tiyamikire sonse amene timakhala tikuyitsatira programu imeneyi komanso amene timakhala ndi mafunso osiyanasiyana amene timafunsa mamaka programu imeneyi ikakhala kuti yatuluka tayimvera. Tikulimbikitseni kuti mukakhala ndi funso tiyeni tisachedwe tipeze nditu titofunsana titothandizana kuchokera buku lopatulika. Pa tsiku la lero lonso tikufunanso tikambiraninso pa mutu wina umenenso umapereka mafunso ambiri pa phunziro lokhudza nyama. Kudya nyama. Tudziwa phunziro limene lokhudza nyama mmene tangotchula nyama ambiri tikudziwa kuti tifa nyama timayikondatu. Ko basi. Ndipo tikati tadya bwino timakhala kuti hayi nyama yadyedwa. Amadabwaso munthu akamati sini kukunya kuti udachita ngozi yayikulu. Yeah, of course. Nyama ndi chinthu chinanso chimene ambiri timayikonda ndithu akhristu ena amene sali akhristu timakhala ndithu tikudya komabe imaperekanso mafunso ena amene timatha kukhala nawo kuti kodi baibulo limanena chani. Ndi cholinga cha programu imene ndifuna kuthandizana mafunso ena ngati amene makhala nawo zokhudza nyama komanso ndi zimene baibulo limanena. Chifukwa tikadziwanso pamenepa zitithandiza pamene tikukhala pa dziko lapansi pano popeza tikonzekera moyo osatha. Nthawi zina ndi yofunikira zitodziwa bwino zikachita kukanika za moyo osatha ifo choneno kuti mwina unasankha kusamvera osati kuti sumadziwa okudzitsa alipo ayi zisatero. Pamene tafotokoza tifuna tikambeza nyama mwina funso lambiri imene makhala nalo kuti baibulo limati chani pa zinthu zokhudza kudya nyama. Zikomo kwambiri. Ayi mwandipatsa funso lofunika kwambiri pa phunziro limeneli. Pofuna kuti anthu omvera amvetse bwino ndinachonokha chinthu chabwino makamaka kuti ndiyambe ndakumbutsa omvera amene baibulo lathu lilili. Tikabwera kudziwa amene baibulo lathu lilili pamene tibwera ku nkhani yokhudzana kuti nyama ili motani ndi kuti anthu omvera sakutika kumva. Baibulo lathu limene takhala tilugwiritsa ntchito limene ndiwo mawu a Mulungu lili ndi mabuku okwana 66 kuyambira buku la Genesis zafika buku la Chivumbulutso. Mabuku onsewa ndi mawu a Mulungu. Baibulo limeneli chinthu chachiwiri chofunika kudziwa lili ndi magawo awiri akuluakulu. Magawo amene watukamba zokhudza chipangano chakale komanso chipangano chatsopano. Chipangano chakale chimayambira buku la Genesis kudzalekeza buku la Malaki. Mabuku amene walipo 39. Pamene chipangano chatsopano chimayambira buku la Mateyu zafika buku la Chivumbulutso mabuku amene walipo 27. Ndeti tikaphatikiza mabuku onsewa afikadi pa 66. Chinthu chachitatu chofuna kudziwa baibulo lili ndi nthawi zitatu. Nthawi zitatu zimenezi zidabwera chifukwa cha njira imene Mulungu agwiritsira ntchito polankhula ndi anthu pa dziko. Mwachitsanzo njira yoyamba imene Mulungu anagwiritsa ntchito poyamba ndiko kusiya uthenga wake kwa kholo la pabanja. Kuti kholo la pabanja lija ndimene lilengeze kwa anthu ena. Mwachitsanzo anayamba kulankhula ndi Adamu, anadzalankhula ndi Nowa, adamaliza nthawi yoyamba ija kulankhula ndi Abrahamu. Nthawi yoyamba ya baibulo iyi imayambira buku la Genesis kudzalekeza pa phiri la Sinai kapena kuti pa Exodus chapter 19. Imene ndi nthawi yoyamba ya baibulo imatchedwa kuti nthawi ya makolo. Pamene nthawi yachiwiri ya baibulo imayambira pa phiri la Sinai kudzafika tsiku limene Yesu amapachikidwa pa mtanda. Imene imatchedwa nthawi ya Mose kapena nthawi ya chilamulo. Tsopano lero Mulungu asintha njira mbuyo mwa amalankhula ndi kholo la pabanja. Koma tsopano apa pamene amapangana pangano ndi ana Israeli adagwiritsa ntchito mneneri Mose. Ndiye wasintha tsopano kulankhula ndi anthu wayamba kulankhula ndi mneneri.
Kuchokera pa nthawi imeneyo tili ndi nthawi yachitatu ya Baibulo imene imatchedwa nthawi ya Yesu, imene kuchokera pa tsiku limene Yesu anafa pa mtanda kudzafika tsiku limene adzabweranso kudzaweruza dziko, imene ndi nthawi yachitatu ya Baibulo. Choncho ndeti pamene pa Baibulo tili nalo nthawi zitatu. Tikamawerenga pa Hebrew chapter 1 verse 1 amati kale Mulungu analankhula ndi anthu kudzera mwa makolo komanso kudzera mwa aneneri komanso mu njira zina zosiyanasiyana. Koma itapita nthawi imeneyo walankhula ndi ife kudzera mwa Yesu Khristu. Pamene tikamba za nthawi zitatu za Baibulo, paphunziro limene mwatibweretsera lokhudzana ndi nkhani yakudya nyama. Zimenezi tadziwazi kumene Baibulo lili zitithandiza kuti timvetse bwino mankhani okudza nyama. Kuti nthawi nthawi zimatani ya. Tibwere mu nthawi yoyamba pa nkhani okudza nyama, nthawi ya makolo athu. Tikamawerenga pa Genesis chapter 9, ndi nthawi yoyambirira imene Mulungu anapereka nyama kuti anthu ayambe kudya. Pa Genesis chapter 9 tiwerenga kuyambira mwina verse 1 mpaka na verse 6 kuti timvetse bwino. Ndipo Mulungu anadalitsa Nowa ndi ana ake nati kwa iwo, mubalane muchuluke mudzadze dziko lapansi, kuopsa kwanu ndi kuchititsa mantha kwanu kudzakhala pa zinyama zonse za dziko lapansi, ndi pa zowuluka zonse za mlengalenga, ndi pa zonse zokwawa pansi, ndi pa nsomba zonse za mnyanja zapatsidwa m'dzanja lanu. Zoyenda zonse zamoyo zidzakhala zakudya zanu. Monga thelere laliwisi ndakupatsani inu zonsezo. Verse 4. Koma nyama mmene muli moyo wake ndiwo mwazi wake musadye. 5. Zoonatu mwazi wanu wa miyoyo yanu ndidzaufuna, pa dzanja la zinyama zonse ndidzaufuna, ndi pa dzanja la munthu pa dzanja la m'bale wake wa munthu ndidzaufuna moyo wa munthu. Amene akhetsa mwazi wa munthu ndi munthunso mwazi wake udzakhetsedwa, chifukwa m'chifanizo cha Mulungu iye anampanga munthu. Inali nthawi imene chigumula chachambadwa wa Nowa chapita, amene apulumutsidwa anthu aja 80. Tsopano Mulungu apangana pangano ndi banja limeneli la Nowa. Ndiye pa nkhani ya nyama unena kuti wati mubalane muchuluke kuti mudzadze dziko lapansi. Ndiye pamene amakamba za nyama wanena kuti ndakupatsani nyama zonse. Monga umene ndakupatsani thelere lomera mthaka, lero ndikupatsaninso nyama. Ndiye wanena kuti pa nyama zinu ukamba zowuluka zonse, zokwawa zonse, zoyenda madzi zonse ndakuta nini? Ndakupatsani. Ndiye kuti nthawi ya Nowa kapena nthawi ya makolo, nthawi yoyamba ya Baibulo, palibe nyama imene Mulungu adaletsa. Adawapatsa kuti kada nini? Kadyani. Koma chimene Mulungu akuwauza kuti chimene chayenera kusunga ndi nkhani yokudza mwazi. Akuti nyama zina zimene zimayendera mphamvu ya magazi, adziwe kuti magaziwo ndiye moyo wachanicho wa nyamayo. Ndiye amanena kuti munthu akafuna kudyako nyama, koma nyamayo imayendera mphamvu ya magazi, ndiye kuti adziwe kuti mpofunika azinge magazi aja afocheredwe. Ndiye akatero nyama ija atani? Adye. Nthawi ya Nowa Mulungu anachita zimenezo. Ndiye kuti nthawi yoyamba ya Baibulo, nthawi ya makolo, Mulungu adapereka nyama zonse, palibe nyama imene adaletsa. Kaya kwangwala, chilichonse kanjoka, kaya kanungu, pali nyama zonse zingotengera kuti iwe kukosi kwako, kuti zikuteka kapenayi. Koma osati kuti Mulungu aletsa ayi. M'badwo wa Nowa zinakhala choncho. Pamene tikulowa chigawo cha nthawi yachiwiri ya Baibulo, tikukamba za nthawi ya Mose, nthawi ya chilamulo, imene Mulungu anapangana ndi ana Israeli. Tikawerenga mbuku ili la Levitical chapter 11, buku limeneli lakambidwapo zokhudza za nyama zodyeka ndi zosadyeka. Ponena kuti zodyeka ndi zosadyeka, afuna kutanthauza kuti zosadyekazo zimene Mulungu akuwauza kuti asadye. Zakhala zosadyeka chifukwa kuti Mulungu watani? Waletsa. Ndiye pali nyama zodyeka zimene Mulungu wauza kuti azitani? Azidya. Ndiye tikawerenga buku lonseli la Levitical chapter 11, ndiye kuti buku limeneli akutchula nyama zimene ana Israeli ayenera kumadya, akutchulanso nyama zimene sayenera kumadya. Nthawi yachiwiri ya Baibulo, imene Mulungu anapangana ndi Israeli. Pangano ili Mulungu sanapangane na anthu a mitundu yonse, anapangana ndi Israeli yokha. Monga timawerenga pa Exodus chapter 19 paja, Yehova anachitunena kuti ngati mukhala m'mawu anga ndi kusunga chipangano changa, ndidzakuyesani chuma changa chapadera koposa mitundu yonse ya anthu. Ndi Aisraeli atavomera, pangano limeneli linali pakati pa Yehova ndi iwo, koma mitundu ina inali kunja kwa pangano limeneli. Choncho malamulo amene akupereka apawa Mulungu akupatsa ana Israeli.
Ndi aonena kuti simuyenera kudya nyama ya nkhumba, simuyenera kudya nyama ya kalulu, simuyenera kudya nyama ya mbira, ngamira, kungotchula pomwe chitsanzo nyama zimene Mulungu akutchula kuti asamadye. Koma potchula amati ndikukuletsani chifukwa nzotani? Ndizodetsedwa. Choncho ana Israeli Mulungu anazigawa zinyama zija nawapatsa zina kuti azidya, koma zina anawaletsa kuti asadye. Pamene tipita pa nkhani yokhudza magazi, mwazi, pa Levitico chapter 17 kuwerenga kuyambira verse ya 10 akuti aletsedwa kudya mwazi. Ndipo munthu aliyense wa mbumba ya Israeli kapena mlendo ogonera pakati panu wakudya mwazi uliwonse, nkhope yanga idzatsutsana naye. Munthu wakudya mwaziyo ndi kumsadza kumchotsa kwa anthu a mtundu wake. Pakuti moyo wa nyama ukhala mwazi, ndipo ndakupatsaniwu pa guwa lansembe uchite chotetezera moyo wanu. Pakuti wochita chotetezera ndiwo mwazi, chifukwa cha moyo wake. Chifukwa chache ndinanena kwa ana Israeli asamadya mwazi mmodzi yense wa inu, kapena mlendo aliyense wakugonera mwa inu asamadya mwazi. Iyiso ndi nthawi yomwe ya ana Israeli. Ndiye kuti pamenepa mu nthawi ya ana Israeli chimene akusiyana ndi azathu ambadwo wa Nowa ndi chifukwa chakuti mu nthawi ya mbadwo wa Nowa panalibe nyama zimene Mulungu adaletsa. Pamene ana Israeli ali ndi nyama zimene zina Mulungu wawaletsa. Ndiye kuti chimenecho chikuwasiyanitsa pakati pa ana Israeli ndi anzathu akale mbadwo wa Nowa. Koma chimene akufanana ndi nkhani waletsa kudya mwazi. Liwende. Akaphika ndi maoti ozemba kuti tikadya mwazi chikhangati mujamba chitatu akati achita chigololo chakhala ndakazi awiri. Ndipo kana chigololo amati mitala. Amakangati akonza. Autawa liwende. Ndiso chimodzimodzi pa nkhani ya kuti athawe mwazi akaphika amati liwende. Izo akachoncho. Ndiye Mulungu akuletsa ndithu. Anawaletsa anzathu ambadwo wa Nowa kuti asamadye liwende. Anzathu Aisraeliso waletsa. Ndiye kuti chimene chikufanana pakati pa mbadwo wa Nowa ndi ana Israeli ndicho waletsa mwazi. Koma chimene chikuwasiyanitsa ndi nkhani ya nyama. Titaona makamaka chigawo chimenechi nthawi yachiwiri ya Baibulo kuti Mulungu waletsa nyama zina komanso wawaloleza kudya nyama zina. Yesu pamene anadzabadwa pa dziko lapansi pano adadzapeza Ayuda ngati Aisraeli amene ndiye kuti nyama zina sakudya potengera zimene Mulungu analankhula pa Levitico chapter 11. Ndiye Yesu ali pa dziko lapansi padadzachitika chinthu ichi. Tikamaitenga buku la Marko chapter 7 mu verse yake tiyambira kuwerenga verse 18. Ndipo ananena nawo, mutero inunso opanda nzeru kodi? Kodi simuzindikira kuti kanthu kalikonse kakuchokera kunja kakulowa mwa munthu sikangathe kumudetsa iye? Chifukwa sikalowa mu mtima mwake koma m'mimba mwake ndipo katulukira kuthengo. Ndipo potero adayeretsa zakudya zonse. Mawu onena kuti adayeretsa zakudya aunena zimene zinali zodetsedwa. Saunena mwazi. Paja mwazi sanawuletse kuti ngodetsedwa ayi. Adawuletsa kuti ndiye moyo wa nyama. Koma poletsa nyama ya nkhumba, kalulu, mbira ndi zina ndi adati zimene ndiye zodetsedwa. Ndiye Yesu pamene anayeretsa zakudya zonse, ndiye kuti zimene ana Israeli amachita nazo mantha kuti sangadye chifukwa zodetsedwa, Yesu anadzaziyeretsa. Ndiye kuti tsopano pamene kuchokera pa nthawi imeneyi ndiye kuti nyama tsopano zafanananso tsopano ndi mmene anachita anzathu ambadwo wa Nowa. Chifukwa pa mbadwo wa Nowa nyama zonse adawauza kuti anthu azidya. Koma nthawi ya ana Israeli zimene anawuza kuti zizokha msamadye nzotani? Zodetsedwa. Ndi zodetsedwazo Yesu zayera tsopano. Ngati mumachita nazo nkhawa tsopano izizo zamasuka mukhoza matani? Madya. Pochitira ndamanga kuti di Mulungu wayeretsa zimenezi, pamene timabwera pa buku la Machitidwe chapter 10 tiyamba kuwerenga verse yake ya 11. Ndipo anaona pa thambo patatseguka ndi chotengera chili nkutsika chonga ngati chinsalu chachikulu chogwiridwa ndi ngodya zake zinayi ndi kutsikira pa dziko lapansi. Mmenemo munali nyama za miyendo inayi za mitundu yonse ndi zokwawa za pa dziko ndi mbalame zamlengalenga. Ndipo anandidzera mawu, tauka Petro ipha nudye. Koma Petro anati, iye ayitu Mbuye,
pakuti sindinadya ine kale lonse kanthu wamba ndi konyansa. Ndipo mawu anamdzeranso nthawi yachiwiri chimene Mulungu anayeretsa usadyese chinthu wamba. Petro anali mu Yuda, anakula ndi maganizo aja kuti paja Mulungu adati zilisamadye chifukwa nzotani nzodetsedwa. Pamene Yesu adayeretsa, Petro nkuteka kuti amamva koma anali asanatsimikizire kuti izidi zikhoza kudya. Koma tsopano nyama za mitundu ina zija zinadzampeza Petro. Ndiye Mulungu amati zimene zili mmene muzoyiphanudya. Ndiye Petro kuti inetu chikalire. Kanthu konyansa kapena kanthu wamba sindikudya. Ndiye Mulungu anati ngati ine ndayeretsa iwe sungadyesenso chinthu wamba. Chifukwa adanena kuti njodetsedwa ndi ndani? Amene wayeretsa ndi Mulungu. Ndiye ngati Petro Ayuda anali amachita zinthu potsatira lamulo la Mulungu, apanena somvetsa. Akadadetsa ndiwo ndiye kuti Mulungu sakadayeretsa. Koma amene adali zodetsedwa namene sowarani ndiye kuti nchifake nyama zidakhala choncho. Ndiye kuti ife alerofe nthawi ya Yesu ino ndiye kuti ife tabadwa mu nthawi imene nyama zidayeretsedwa, zimene ana Israeli amachita nazo manthu asamadye. Ndiye kuti nyama za nthawi yathu ino nyama zafanana ndi anzathu ambadyo wa Nowa, kuti ambadyo wa Nowa palibe nyama imene Mulungu adawaletsa. Ifenso lero palibenso nyama imene Mulungu akutiletsa. Chifukwa zimene adawaletsa ana Israeli kuti nzodetsedwa, Yesu adadzayeretsa. Tikapita ku nkhani ya mwazi, paja taona kuti lamulo lokudza mwazi ana Israeli adawaletsa, ambadyo a Nowa adawaletsa. Tikafika pa nkhani imeneyo yokudzana ndi mwazi, tikamelenga buku la Machitidwe chapter 15 pa verse yake ya 19, tiwelenga verse 19 ndi verse 28. Chifukwa chache ine ndiweruza kuti chisavuta mwa mitundu amene anatembenukira kwa Mulungu, koma kuti chilembere kwa iwo kuti asale zonyansa za mafano ndi dama ndi zopotola ndi mwazi. Pa verse 28 akuti pakuti chinakomera Mzimu Woyera ndi ife kuti tisasenzetse inu chothobwetsa chachikulu china choposa izi zoyenerazi, kuti musale nsembe za mafano ndi mwazi ndi zopotola ndi dama. Ngati mudzazisungitsa pa zimenezi kudzakhala bwino kwa inu, tsalani bwino. Atumwi anakumbukira kuti Yesu anayeretsa zakudya zonse. Ndiye pamene nkhani inakavuta ku dera ili limene magulu a Paulo ndi Barnaba anapita kulalikira, ndiye amatsutsana ndi ochokera ku Yerusalemu osachidziwa choonadi kuti anthu awa pamene abatizidwa kula mwa Ambuye pafunika asunge malamulo a Mose. Ndipo ena mwa malamulo a Moseyo amakamba zowaletsa kudya nyama zina ndi zina. Ndiye pamene atumwi amaweruza nkhani iyi ku Yerusalemu, anati iyayi nkhani ija inapita nthawi yake sino. Chofunika anthu asunge ndizi, pafunika anthu asamadye mwazi kapena kudya chinthu chopotola. Kupotola ndi kutani? Kwanza anthu amene amakonda mbewa nthawi zina mwina amathekera apita kokapha mbewa kudya, mwina akayisola mbewa amangwigwira pakhosi ndi kumchira kuyikoka ikatero yafa. Koma sidaketse ndi umijo ndi upotola. Ndiye Mulungu auletsa kudya zimene zijazo. Kapena chinthu chimene changofa chokha, mwina nkhuku kayima jwala ndiye mwachegetsa kufa basi mwezi kuti yadani yafa. Imeja ng'ombe kumene umachona chani zimene zijazo ndiye siliyenera kumadya. Chifukwa chakuti chinthu chikafa chotero ndiye magazi akesidwa muti mkati mwake. Ndiye pa chifukwa chimene chimakhala imejo nchosayenera. Choncho tikabwera mu nkhani yokhudza pafunso lanu lija loti kodi nkhani ya nyama m'buku lopatulika Baibulo ili motani, tikaona nthawi yoyamba ya makolo, taonanso nthawi ya Israeli, taonanso nthawi yathu ino. Ndiye ifeyo lero nyama ya mtundu uliwonse tiyenera kumadya kupatula chinthu chimene chafa chokha kapena kupatula mwazi liwende. Ndimakonda maoni liwende chipatula amene amava bwino. Ndizoonadi mwafotokoza bwino pamene Baibulo limene lafotokozera kuti pali nthawi zitatu zonena kudya zimene zinaletsedwa: nthawi ya lamulo la Mose, koma nthawi ya makolo ndi nthawi ya Khristu, kuti china iyo salipoza kudya kupatula chofa chokha kapena mwazi liwende. Tithokoze. Koma sinakumve mponi mukamba za nkhumba, chifukwa nthawi zina anthu amene oti nkhumba ali paja taona Yesu anatere ndi mlalo wa ziwanda. Zoyenera kudya. Mwina mpofuna kufotokoza bwino pamene. Ndinamva podi nkhani imene kuti pala anthu ena amati ife sitingadye nkhumba chifukwa chakuti mudalo wa ziwanda. Koma zimenezo si chiphunzitso cholondola. Ngati ndi chiphunzitso chimenecho si cholondola ayi. Padachitika ndi nkhani inake imene yofunika tiwerenge ndithu.
Tikamawerenga buku la Marko chapter 5, tiyamba kuwerenga mu verse yake ya 5 kuti imveke bwino. Pamene pakuti ndipo masiku onse usiku ndi usana ankakhala m'manda ndi m'mapiri nafuula nadzitematema ndi miyala. Ndipo pakuona Yesu kutali anathamanga namugwadira iye. Ndipo anafuula ndi mawu olimba nanena, ndili ndi chiyani ine ndi inu, Yesu mwana wa Mulungu wamkulukulu? Ndikukhulupirirani pa Mulungu, musandizunze. Pakuti ananena kwa iye, tuluka iwe mzimu wonyansa kwa munthuyu. Ndipo anamufunsa dzina lako ndani? Ndipo ananena kwa iye, dzina langa ndine Legiyo, chifukwa tili ambiri. Ndipo anamupempha iye kwambiri kuti asayitulutse kunja kwace kwa dziko. Ndipo panali pamenepo gulu lalikulu la nkhumba zili nkudya ku phiri. Ndipo inapempha iye kuti mutitumize ife ku nkhumbazo kuti tilowe muizo. Ndipo analola, ndipo mizimu yonyansa inatuluka nilowa mu nkhumba. Ndipo gulu linatsikira liwiro lotsetseleka ndi kukalowa mnyanja ndizo ngati zikwi ziwiri, ndipo zinatsamwa mnyanja. Yesu ali pa dziko lapansi anapita ku dera lina lotchedwa Gerasa, kumeneko kunali munthu wina amene anali ndi ziwanda. Ndiye Yesu atapita ku dera limenelo, akuti mizimu yoyipa imene idali mwa munthu imapempha Yesu kuti koma musatitulutse, ngati mutatitulutsa muno musatitumize kunja kwa dziko, koma kuli bwino mwina mutatilowetsa mu nkhumbazo. Potilopo panali gulu la nkhumba. Ndiye itapempha mizimu yoyipa kapena kuti ziwanda, Yesu adati tulukani mwa munthuyi, lowani muchani? Mukhumbazo. Ndiye Baibulo linena kuti nkhumbazo zitalowedwa ziwanda zidathamanga nukalowa mnyanja ndi zidatsamwa zidatani? Zidafa. Nkhani imene idachitika pa nkhani imene nditi imeneyo. Pamene pasipangakhale chiphunzitso chonena kuti ndiye kuti tikamaona nkhumba kwina kulikonse ndi tiona zimene zili ndi ayi. Tiyese kuti Yesu akadakhala kuti ali kumalayi kuno, ndiye wapita ku nsanje. Ndiye kumene kuchako ndiye kwakachitika ziti zimenezi. Ndiye nkhumba zimene zinali mu nsanje zakathamanga zakagwa madzi zafa. Ndiye nkunena kuti anthu akuchitipa samalani ni nkhumba kumeneko. Nkhumba zimene zidalowa ziwanda zinalowa mnyanja zidafa. Ngati munthu atakhala kuti wayika chikhulupiriro chimenecho, ndiye anenenso kuti sinikumwa madzi, sinikudya nsomba. Chifukwa kumene kumapezeka nsomba, kumene kumapezeka madzi, kudapita ziwanda za nkhumba. Chifukwa kuti sizidero, sichiphunzitso cholondola. Moti ngati alipo anthu ena ake amene amachita zimenezo kumauza anthu ndi msamaji chifukwa mudalowa ziwanda za nkhumba, ayi ndithu zimenezo ndi ziphunzitso zolakwika. Mwina tiwerengeso 1 Timothy chapter 4 verse 1. Pamene pakuti koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamala mizimu osocheretsa ndi maphunziro aziwanda. M'maonekedwe onyenga ayiwo onena mabodza, olochedwa mchikumbu mtima mwawo monga ndi chitsulo cha moto. Akuletsa ukwati, ositsa zakudya zakuti zimene Mulungu anazilenga kuti achikhulupiriro ndi ozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. Pakuti cholengedwa chonse cha Mulungu nchabwino, ndipo palibe kanthu kayenera kutayika ngati kalandidwa ndi chiyamiko, pakuti kayeretsedwa ndi mawu a Mulungu ndi kupemphera. Ngati zilipo ziphunzitso zimene zimaphunzitsa kuti msamadye nyama yakuti kapena msamadye chakuti, ayi ziphunzitso zimene kuti Paulo anena kuti ndi maphunziro aziwanda. Koma tidziwe ndithu kuti nthawi yathu ino nyama ya mtundu wina uliwonse tiyenera kumadya. Ngati munthu sadya, mwina ngati alipo anthu ena mwina akadya nyama ya ng'ombe, kukhosi kwawo imachitani, mwina akadya nyama ya nkhumba, kaya wadya mbewa, kukhosi kwawo imata, iweyo ndiye uleke. Koma sakima kugwala sembe mauza anthu nkhumba siyabwino, iwe angoleka ndiwe. Sichiphunzitso chimenecho. Ndithudi. Ayi mwafotokoza bwino pamene taonanso pa 1 Timothy chapter 4 pachapa pamene anena kuti pala anthu ena amaletsa ukwati, ositsa zakudya zakuti zimene Mulungu anazilenga kuti achikhulupiriro ndi ozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. Mulungu anatipatsa ndithu
pasi pano pamene tili pasi pa ulamuliro wa Yesu Khristu chipangano chatsopano tikoza kudya china chilichonse kupatula chofa chokha kapena luwende koma zina zilizonse kaya njoka tikoza kudya ngati sudya usadye chifukwa chonena kuti iweyo wakonda mwina koma osati kuti Bible linaletsa Bible sinaletsa ndito zankhumba sizoona. Timalize pamene nthawi yathu ipita mapeto mama akapoona kuti mwafotokoza bwino zokudza nyama koma non repati iso yofuna kuti muifotokoze bwino chabwino mwina munthu wanyamuka wapita kwina ndi choyenerapo kuti munthu akafunse kuti kodi munazinga kapena zinatani chofotokoza kuti munthu usadye chosazinga usadye luwende ndiwo akubweretserani nkhuku ndazite mathono kuti mwina pansewu galimoto yagunda mbuzi yanga ndona mbuzi atitayi kugoteka basi kodi ndabwera ku nyumba kwanu mwandipatsa chakudya ndikufunseni kuti kodi nyama iyi ndiyozinga kapena ayi funso labwino. Palidi pa dziko lapansi pamene ife tikuphunzira choonadi tili na anzathu ena amene abale athu koma samachidziwa choonadi ndiye kumene kuja ku nkhuku yafa yokha ife tinali magazo titapita kuchitika cheza ndipo chako zachitika somayi pachakubwera alendo akanena ifeyo akhristu ndiye achikonzakonza anthu amadziuphika kunja kuno ino chinthu chofa chokha chipangitsa ngati kuti anga unaita chakupha pali ena uphika kudakanika chinthu choti nchochita chozinga anga kuti chafa chokha ndiye kuti kwa chidziwo kuti chinthu chofa chokha kapena mwina chimakhala chovuta ndithu ndiye tsopano mafunsafunso lakuti kodi ndi bwino tamene watipatsa chakudya cha pa tebulo tapemphera tasamba tatani ndiye kuti kodi munazinga ifa mpingo wathu iwe wamalamulo kodi pepe pampoina utero mina tithandizidwepo yankhafunso limeneli pa buku la 1 Korinto chapter 10 tiyamba kuwerenga verse yake ya 25 pamene pakuti chonse chogulitsidwa pa msika wa nyama mudye osafunsa kanthu chifukwa cha chikumbumtima pakuti dziko lapansi lili la Ambuye ndi kudzala kwake. 27 ngati wina wa osakhulupirira akuyitanani ndipo mufuna kupita mudye chomwe chayikidwa kwa inu osafunsa kanthu chifukwa cha chikumbumtima. Koma ngati wina akati kwa inu yoperekedwa nsembe iyi musadye chifukwa cha iyeyo wakuza ndi chifukwa cha chikumbumtima. Ndinena chikumbumtima si cha iwe mwini koma cha winayo pakuti ufulu wanga uyesedwa ninji ndi chikumbumtima cha wina. Pafunso lanu pamene tafika pamene pacha ndiye kuti tiyenera kusamba kupemphera tavundukula nkoloti muli nyama pamene papalibe funso lilonse tingodya basi. Kubaso watu anajiro kuitana ndiye tsano kupeza muli nyama ndiye sunga yiri fusa kuti sule nduna lo notice kodi yosafuza kali kose lingokudya. Bible lizuja choncho. Koma ngati tiyembekeza kuti tizidya ndiye chikumbumtima cha mwini nyumba kukumbula kuti mdziko lapansi muno muli anthu ena sakudya chinthu chofa chokha ndi akufunsani kodi chongotero ndi mumadya ndiye kuti inu muyankha kuti ayi chifukwa funso lapochoka kwa mwini nyumba ndiye kuti yeje zilengere kuti mpuru iyo yotero ndiye kuti mudikire pang'ono tingopiritsa kuti mazira ndiye kuti mudikira chani ubwinaka akatithula kwa mazira zimakhala ngati choka pamuru angula papwewa sizidatakirane kwambiri ayi zimasana kuti mwina uchotsa nyama ndazibwetsa luni komabe chifukwa cha lamulo la Mulungu tikudya beluni uchi kuti isongera mula ndithu ndi funso lanu lero. Ndiye Bible likuloza kuti ngati afika pa nyumba ngati tapatsidwa chakudya ngati sanatiuze tisafunse timalize ndi buku la Aroma chapter 14 verse yake 15 ndi mpaka verse yake ya 17. Aroma chapter 14 verse yake ya 15 ndi 16 ndi 17. Pa 15 akuti koma ngati iwe wachititsa m'bale wako chisoni ndi chakudya pamenepo ulibe kuyendayendanso ndi chikondano usamuononge ndi chakudya chako iye amene Khristu adamfera chifukwa chache musalole chabwino chanu achisinjirire. 17 pakuti ufumu wa Mulungu sukhala chakudya ndi chakumwa koma chilungamo ndi mtendere ndi chimwemwe mwa Mzimu Woyera. Apa pali fundo imene ndifuna kumaliza nayo ndizoona munthu suyenera kufunsa chakudya komanso Bible latiuza kuti tikoza kudya china chilichonse koma fundo imene Paulo apamanena ndiyonena kuti mwina munthu ukhalano ndi anthu ena amene chimene umadya iwo usachiona bwino ndipo mawu Mulungu akunena kuti nkwabwino iwe ukudyawe usiye kudya chifukwa chonena kuti uwaganizira azako aja ndazina mkozo kwatirana mwina mamuna amakonda kupha kwambiri koma mkazi ayi
ndera kuna chifukwa choti mwina nzako chakamakuona kudya nkhumba amakhumudwa nazo. Iwe ukudyawe zisiye basi. Osati uzisiye foti Mulungu akuletsa koma pomuganizira nzako. So nono pamene timakamba zakudya ntchito chofunika kuti anthu soti ziganizire pa fundo imeneyi kuti pali zakudya zina zimene ukhoza kusiya osadya osati foti Mulungu akuletsa koma kukhala nawo akukhumudwa nazo. So tithokoze kwambiri mama katatho yankha mafunso ambiri amene timakhala nawo pa zokudza zakudya kapena nyama. Pa programu yathu ya lero munali ndi inenso m'bale wanu Vijero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku 36 komanso monga manthazo naye ndi m'bale wangayi Nyama ni Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen.